අටවෙනි ආරක්ෂක ගාථාව. රෝග දුරුවීමට, තුන්දොස් සමනයට. ලඝු ගුරු අකුරු 108කින් යුක්ත වූ මේ වටිනා බුද්ධ මන්ත්‍රය තෙරුවන් ගුණබල පිහිටුවා තුන්දොස් සමනයටම සැකසුණු ප්‍රබල සත්‍යක්‍රියාවකි. Buddhe ca dhamme ca saṅghe ca rājam, sagge ca kāme ca rūpe nirūpaṃ, vāte ca pitte ca kapeti dosaṃ, yakkhe ca bhūte ca bhayaṃ vināsaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena rogā vūpasamatu.